quindi sono i Mengina. Questi sono i Gotta, da me. Ok. Ah, come R spineva, nei testi. Tutto il lapso d'avo stava già. Ah, niente. Io l'ho detto. No, questo è come sai te, oma... commenter ülesannetega. Ma olin väga hea commenter, nagu ärge ärge alustage sellega rahaliselt. Tegelikult rahaliselt me saame väga hästi hakkama. See ei olnud nagu küsimus. Ei, aga algus oli natuke raske, aga pärast läks lihtsamaks, et see oli tõlestus nagu lahe. Mulle meeldis. Algus, jah, esimesed käigud olid nagu väga, väga pikalised, vahega nõudud, et siksed pikalised, aga lõpus oli nagu päris mäng juba. Et Norbs enne pakkus välja, et oleks pidanud tutoorialit tegema. Mul on hea meel, et me tutoorialit ei teinud, vaid läksime kohe mängu juurde. See oli nagu natuke sõike kiirem ja agressiivsem. Ja mäng oli... Üks asi, mis oli veel nagu hea, et meil oli kõrval see sama nagu juhendaja, kes rääkis veel. Tutoriali asendaja oli nii-öelda, kes oskas nagu seletada, et mis toimub. See tegi natuke lihtsamaks kogu protsess. Väga nagu ma jätlist lauamängil hullud peale lähevad, aga see oli päris tuus ikka. Ütleks niimoodi, et Paddy Manager ei olegi nii huvitav olla, et pigem võiks selle, tegelikult saaks isegi selle ära jaotada kogu mängijate peale. Aga muidu mäng isenest on algu raske, aga päris huvitav, nii et sa tahaks endale. Ma arvan, et seda võiks ka inimene, kes ükskõik mida iganes teeb, võiks proovida, tegelikult oli päris põnev. Et videomängu see seos on ainult sellepärast, et ta on mäng, mis on ehitatud nagu, noh, ütleme, ta on videomängu põhjal või ta kasutab ühe teatud videomängu temaatikat, aga tegelikult ta on nii äge, et seda võiks ükskõik kes proovida, et ei näe küll nagu ühtegi takistust selles osas. Vahet pole, kas sa tead sellest mängust midagi või mitte, et nagu, noh, mina isikult ei tea. Et noh, ma tean lihtsalt, et see on nagu strateegia mäng, muud ma ei tea sellest ja ikkagi nagu see mäng on nagu väga, väga lahe. Väga kaasa haaru, kui sa saad juba teemasse sisse, et esimene käik on tehtud, siis juba hakkab mõikama, mis toimub. See hakkad aru saama, jah, lihtsalt see alguse kätte saamine võibolla kõige keerulisem. Kõik võiksid olla enam vähem, meil oli see hea, et me olime kõik samal tasandil, me nagu samal tasemel, ei teadnud sellest mängust midagi. Ma kujutan ette, et kui sa oled juba see oskaja, ja seal on ütleme 2-3 inimest veel, kes teavad seda mängu ja siis tuleb mingisugune täiesti võhik, kellega sa pead hakkama, sul on seal roundid on nii-öelda aja peale, pead hakkama võitlema, et ei, kuula mind, me paneme nii palju raha, investeerime siia, siis ta mingi ei tea asja ja hakkab selle vastu nagu punnima, et see võib päris tüütu olla, et... Kõige raskem just ongi see mängu siis õpetada kellegi, kui sa ise juba seda oskad ja siis sul tuleb kolm nagu võhikud sellesse ja siis sa ise hoiad igakord nagu iga tõrna ja sa peaski nii, miks te teete neid asju, miks te teete nagu... Et ilmselt Commanderi rolli tasuks panna kohe uut inimest. Aga samas teelt Commander väga palju saa kontrollida, aga eriti kui need käigud käivad hästi kiiresti, vaata, siis on see, et oh, anna mu raha, siis Commander ongi nagu laksi siis kõigile raha. Tegelikult ei olnud niimoodi, see on ikkagi see, et lõpus tegelikult oli, ma lihtsalt ütlesin sulle, üks raha, üks, kaks raha, kolm raha, siis sa lihtsalt pidid anna, vaata, siis sa ajal küsida. Jaa, ongi see ajal viit, tuleb kette, et sa ei saa talt küsida, et noh, kuule, mille jaoks sul ikka vaja on seda. Aga see on see teise inimese kaasmängija usaldamine ka, et noh, et kui sa vaatad, mis olukord mul laual, eks ju valitseb, et mingi, noh, ma ei hakka mingi nonsense asja peale tampima raha, kui ma tean, et tegelikult, et asja, noh, kogu eesmärk on ju võita, ma pean täitma need tingimused võitmiseks, et noh, nagu me lõpus siin tegime, me küll ei saanud sellega hakkama, aga noh, ei ole mõtet panna kuhugi baasi kaitsma mehi, kui see on juba teise järguline ja hoopis muud asja jäänu. Me jõudsime isegi kaugele. Jah, ma arvan ka, et saime isegi eestest. Et tegelikult ma isegi ei nõustu selle tableti hoidmisega, et tegelikult sul oli päris häid kaarte, mida sa oleksid saanud nagu jumal hästi kasutada. See on multitasking, ta on päris hea olema. Jaa, see räigelt arendab tegelikult, see on kujuta ette, kui sa mängu pidad mängida, siis su... Tegelikult saabki niimoodi teha, et kõik saavad seda tahvlit jälgida, aga reaalselt see, kes siis selle nii-öelda tahvli manageerimise rollis on, siis see saab nagu jälgida enda kaarte. See tegelikult oleks jah, isegi parem lahendus. Muidugi... See meil jäi üldse alguses nagu mainimata, et tegelikult see on väga, väga kift aspekt, et sul on tahvel, kes on nagu mängu, mingis mõttes mängujuhi rollis, kes ütleb, mis nüüd juhtum hakkab ja kuidas siis sellele vastavalt tuleb reageerida, et see lauamängu ja interaktiivsuse nagu sidumine, see on väga, väga kift. Et see tahvli ja haldur peab kindlasti läheb nagu hästi aktiivne suhtleja, et ta peab nagu hästi kiiresti ettenema. Või siis teine lahendus minust, mis lõttes jumal hästi selle mängu puhul on panna see tahvli ekraan, nii-öelda suurel ekraan, et kõik näeksid korraga seda. Et see ilmselt lahendaks selle kommunikatsiooni probleemi kõige paremini. Et siis on see inimene kohe näeb, et see üles on talle ja ta saab kohe selle reageerida. Ülituus.
soovitame täiega proovida. Pigem jah. Pigem nagu ägedam, kui oskaks oodata. Jaa, kindlasti ka. Ma algus saatsin ka alguse ligi nagu see. Aeglane sõike, aga lõppu ei üli tuus. Ütleks niimoodi, et tahaks rohkem siukseid mängida.